Helena, Helena. Sabi na Helena. Wagat yan. Anong pangalan mo? Anong pangalan ni Bibi? Pusuga. O sige na, Helena. Anong pangalan ni Bibi? Anong pangalan ni Bibi? Dirap luso na. Anong pangalan ni Bibi? Anong pangalan ni Bibi? Helena, karam na Helena. Anong pangalan ni Bibi? Karam na Helena. Helena. Sabi na. Helena, sabi na. Dali na. Anong pangalan ni Daddy Lolo? Daddy. Ben. Sabi na. Anong pangalan ni Mami? Anong pangalan ni Mami? Anong pangalan ni Mami? Mami Tina. Mami Tina. Lolo Ben. Daddy Ben. Daddy Ben. Wow. Robos kita. Daddy Lolo. Mami Bilin. Ang bibi ko man, Helena. Mami Bilin. Bibi. Sabi na. Ba- Mami Bilin. Mami Bilin. Mami Day. Salam na. Nanay. Lola Guyi. Sabi daw. Daddy. Lola Guyi. Ang pangalan mo? Helena.